Hola, hola chicos, ¿cómo están? Muy buenos días, chicos, muy buenos días, papitos. Espero que estén súper bien este día, ya chicos. Y hoy tenemos una clase súper divertida. Es la clase de adivina, ¿qué será? Ya, es adivina los sonidos, chicos. Sí, tú vas a escuchar unos sonidos y de lo cual vas a pensar, escuchar muy bien y me vas a decir a qué animal le pertenece. Ya chicos, tienes que prestar mucha atención para que puedas adivinar. Para ello tenemos 4 sobres. 1, 2, 3, 4. Verde, amarillo, rojo y celeste. Ya chicos, en lo cual hay animalitos dentro de cada sobre. Escuchando el sonido vas a adivinar qué animal está en cada sobre. Muy bien chicos, escucha. Uy chicos, ¿lo escuchaste? Yo también lo escuché. Eso es para el sobre verde. ¿Qué animal estará en el sobre verde? Muy bien. Vamos a ver si lo has adivinado. El perro. Correcto, chicos. Y pegamos aquí el perrito. Muy bien. Vamos en el sobre amarillo. Escucha. Uy, chicos, ¿qué animalito será? Correcto, que vive en la granja. Vamos a ver qué animalito, si es que lo has adivinado. La ovejita. Muy bien, chicos. Ustedes son súper inteligentes. Están adivinando los sonidos. Y estamos jugando adivina. ¿Qué será? Muy bien. Vamos en el sobre verde. ¿Qué animalito será? Escucha. Muy bien, chicos. ¿Qué animalito será? ¿Lo escuchaste? ¿Qué será? ¿Qué será? Correcto. A ver, vamos a sacar al animalito del sobre. Ajá, una vaca. Muy bien. Estás adivinando muy bien. Pegamos aquí a la vaquita. Correcto. Ahora vamos en el sobre celeste. Vamos a ver qué animalito es. Adivina. ¿Qué será? Muy bien. ¿Qué animalito habrás escuchado? Correcto. Vamos a ver si lo has adivinado. Ajá. Es un cerdito, chicos. Un cerdito, un chanchito. Muy bien. Muy bien, chicos. Excelente. Lo han hecho súper bien. Han adivinado todos los sobrecitos y el sonido de cada animalito. Te felicito, pequeños conquistadores. Espero que les haya gustado el juego de los sonidos. Adivina, ¿qué sonido será?